Pidan. Artinya pola hidup santai. Oh, santai. Itu ruwet-ruwet. Maksudnya? Oh. Pola makan diatur. Yén kaki teratur makan. Bener. Makanan yang berkaki empat tidak. Modelnya sampi. Apa? Méja. Dampar nih itu nama. Ayo, makannya kalau masih uwung bungut tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Model becele. Apa? Solar. Yén cang besik banget. Titi ugal-agel kalubah. Jadi apa? Jalan tol. Kayang to swargan sementara cutuk ngulu. Adi gitu. Karena sing ngidang nak ngaba lembu ke swargan, karena Gung Tut rai ngaba lembu. Beli sing ngidang sih. Suba makalo lima. Soalnya jemput cek Tut rai menék lembu bisa nyemput. Ini apa pengalikan gumi adanya apa tawang? Oh, lembu cuma kaki viarang lo nyemput nang sini. Kayangannya kalau usulan cang asal tampil di PKD juga badé yang mau nyemput. Pantai luar badé ngigel. Do, ci orang yang berpendidikan dan intelek do kéto aja nyemput penyanyi nganggo badé. Bener, jadi belembu tuh apa masalah sih? Jadi lembu kayangannya bisa menék-menék kang bin. Begitu. Oh. Cina nyoba mau. Nyoba apa? Lembu tuh. Badé. Apapun itu kita harus tetap mengapresiasi. Betul. Yén suba nyak nyalanang ané madan seni budaya Bali tetap harus diapresiasi. Makanya nak saya ngorang Bali ini apa yang menjadi daya tarik terakhir di Bali? Apa? Sing julian gedung. Apa? Sing julian pasih. Apa? Sing julian gunung. Apa? Liu nak ngelah pasih, liu nak ngelah gunung, liu nak ngelah hotel hebat, tapi seni budaya Bali, taksu adat tradisi yang menjadi warisan, yang menjadi ciri khas iraga. Iya nilang tentu bu harapan iraga dari daerah pariwisata. Betul, salah satunya adalah etika dalam berbahasa. Makanya cara ci ngomong jak kaki sing dadi kita merenak pesu boren ci mati. Aja. Yén nyapa nak lingsir harus sadar. Mau tahu apa sing nih? Wow, masuk kan ci tegeh-tegeh ngomong ci sing bisa. Nah, masuk sang betén, masuk sini lantai dua tuh. Ajak dia ngomong ci kemik dia weh. Tuh. Engké ki kabare ki sehat. Monean ya. Hai, kelo sing dadi nepuk. Mau kelo dadi jelema. Masuk ci tegeh-tegeh, mau pete sing bisa. Minggir. Petakon jelema tuh. Nawang sing sor singgih. Nih. Sor singgih nyandang plajen pang sing mengulah pesu. Nyén aja ngoto, wah, situ ni midan tu mana mau kita wasitu. Ulian raos raga nemu ané madan sengkala, ulian raos nemu ané madan rahayu. Bener. Gitu nah, ini nak carane. Engkén. Kaki ini kan suba agak wayah umure. Begitu maksudnya pang sing pejalane pang sing lamat di jalane. Eh? Kan biasanya lewat di Penatih saya ke motor adeng-adeng kene agak mengganggu lalu lintasnya. Eh? Do di Penatih do menang kelod lakone. Hah? Kajo lakon di Cikomaria turun. Itu lebih cepet kok pejalannya ki. Pang sing wis adeng-adeng ya. Gede, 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 gede. Wah, sistem manemu Laksmi bungut cie. Cang murim pang lebih cepet satu hari gua nyidang kok tembus itu di Sorga Nirwana Resort. Sorga Nirwana Resort. Ah, ben mani ada kijo. Sing ya ada kijo. Mulai ke Penatih nah. Kemudian. Klepot ini bungut teh. Tenang cie. Metakon ki kengken seger. Aja, gitu bener. Nah. Tuh, bakso, Pak. Hormat, bener ngajak anak tua, men sing ada anak tua, ada sing jelema cai. Sing ada cai. Ci napa teng gumi suba luung cara jani, eh. Bener. Lega seluk. Ada, ada, ada. Gigi sang nak nitik. Lega seluk sing jelemane. Aja. Kaki mati. Belanda teko mai jelemane lawan. Taen sing ngortone keto-keto, eh. Oh, kaki lawan Belanda itu. Jepang, kudang Jepang, wapas kaki ulen pidan. Jepang maning menjajah iraga tuh. Eh, dah umah Jepang. Jepang apa nih? Ungkul-ungkul gentenge. Jepang jukut arane tuh. Apa Jepang? Men sing tuh apa tetak kenasan tas. Tuh mare. Ya. Tuh mare Jepang tuh bapan cange tuh. Engken. Gunung Pantigang. Woi. Bungut ci kebo aja gunung apa pantigang? Oh, menceki misalnya, wah, gunung liwat tuh pin pantigang aja. Sedang sing gugu ci. Iya aja ke ngorta, iya aja ke ngorta, jelema stres nih, sing ada nak milih gua nih cuma. Segar, segar amun. Nyén ngono sing nak milih. Ci, bo. Nyén. Bungut ci ngomong melang. Ada milih tapi bedik. Lén artiné sana milih, kecengat-kecengat, ci be sing mang suara wene. Ci jelema lengeh nak ngoyong di Badung, orang ci moblos ke Tabanan ci ngai-ngai. Kan cuma masih ada. Ora yo, ora yo, milu pilkada ke neneng peh, melali kaki ke umah yo. Kena sing mang ucapang selamat. Oh. Lewat di perempatan Kediri tepuk foton yo. Engkén. Apa artiné nih? Nyelak git ya mirip kena. Sing gitu sing artiné. Engkén. Tebesing man suara not. Aku gagal. Ci gedé, bin gedé, ci bin. Yén sing inget-inget yang Sanggar Gases nih. Engkén. Lekad cangé uli di Sanggar Gases ngaturang ayah bisa bebesing meseragam poloné. Bisa cara PKK dajan désa bencang. Engkén. Dajan désa nih mulih PKK nih pas yang nyalon tuh pas seneng yang PKK Banjar Daja niki. Sareng 480 anggota cangé. Menapi Bu yang nunas kebaya. Oh nggih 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 Bang kebaya 450. Oh kan kampanye eh. Bukan kampanye. Nah, bukan kampanye tuh. Ya pemilihan 14 man suara. Bin cang kamu si mau keramo bunuh-bunuh maju nih kumpulan ulian nih. Tuh. Tuh beci sing ikhlas dadi jelema. Oh, tuh akat kebaya yén tuh tapakan barong sumbangan ci engkén. Ulian sapel barong itu ci. Nggih, windu méru kan di pura buka cang tumpang méru niku. Bos keras gelem sini. Siapang boy. Aja deh ya romuanga ki. Nak biasa gitu ada. Bang, nak jelema gitu nak orang ada kene ada gitu. Ayo, kaki kudu umur jani ki. 80. Wih, 80 dong idang kene sehat deh. 80. Ruwet den sing ruwet berpikir. Bener. Ruwet wabu pikun apa ruwet? Siap bang boy. Siap nyén maya cang siap nih. Jejak cang bongkingen. Ayo. Ajan nih. Bener yang penting nu ngidang sehat selalu. Kéngkén carané pang sehat ki. Besik da ruwet-ruwet berpikir. Bener. Kapah ngeramang pisaga. Oh. Tenang hidup cie. Gitu. Nah, ugan Covid udah raga diajarkan pidan. Jani sing raga melajah di Covid raga diajarkan apa? Bener. Protokol kesehatan. Jaga jarak. Jaga jarak. Lo ngeramang ane sing mula ramang jaga jarak. Cuci tangan, jangan mengambil yang bukan menjadi hak kita biar korupsi tidak semakin marak terjadi di muka bumi. Oh. Tutup mulut pakai masker. Bener. Do nyatuang timpal, do ngerunguang timpal. Fokus kepada kepentingan pribadi, fokus pada swadharma dan swakarma. Astungkara Bali bisa metangi, astungkara Bali bisa terwujud. Sudah pasti. Sudah betul. Jani ngotu ya. Iya, apa pidan aja nih. Ah, mula gitu nih kaki ditu ya melajah pidan. Artinya pola hidup santai. Oh, santai. Bener. Ruwet-ruwet. Maksudnya? Oh. Pola makan diatur. Yang kaki teratur makan. Bener. Makanan yang berkaki empat tidak. Modelnya sampi. Apa? Meja. Dampar nih gitu nama. Ayo lah karena apa sih uang bungut tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Model beceleng. Apa? Solar. Yén cang besik bang pesen aja dokteré. Oke. Do sengap basang ci ba ngedenang kéné asam lambung ci ba parah nih. Dong makan makanan yang mengandung kolesterol tinggi. Contohnya beceleng megoreng sing dadi. Ada ya? Sing dadi monang malu yén megoreng. Wah, lolor bungut itu. Celeng megoreng kok nih amat. Sekarang kuali nih bakat amat. Sedang goreng cuma. Monang kok nih malu do nih megoreng amat. Oh, soal daun-daunan deh masih ada. Apa tuh? Daun pintu, daun jendela, gitu tuh sama tuh. Peleben arane belek-belek. Apa? Tain belek. Wak tua ngorin ane soleh-soleh. Janji ngomong gitu ngajak kaki tuh. Benane pang rahayu ye ratu kaki makelo ajak cang seger benone. Sing gitu nah. Tuh gitu basang ki keras je. Mimpi ratu. Makelo sing den tepuk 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 caro kata mat tang kene je. Gelem masih cini ngap. Itu agak kini busan gue di muka baru gitu. Bener. Tah ci tepuk. Dokter Indra Wirawan kini swastiastu gitu. Swastiastu ye Dokter Indra, Dokter Indra. Punapi gatra Pak Sengap gitu. Nggih, astungkara. Bener. Sehat. Karena kangguang pun pemilihannya kéné. Udah punang lewat, politik sudah berlalu, jangan diingat-ingat lagi. Hari ini kita fokus kepada membentuk diri dan membentuk ané madan seni dan budaya. Fokus kepada saudara muda masing-masing gitu. Bagus, bagus, bagus. Ngajang malu ngajang, ada kopi, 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 kopi biasa. Ngajang, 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 ada jeg panas si jinggo jeg sing kerasa kan. Mendua lah obat sing kerasa. Seduk nih di pasar. Lek-lekan kan rambang, Ci. Aja ki jeg asa gelem nih, Ci. Tulen lah basang nih kene nek jo. Pahang nak angwang naik. Woi. Pung, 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 kata basang ci asam lambung, Ci, to. Cara kendang arja munyiné pung, pung, pung. Asam lambung, Ci. Mun daripada kendang angklung tuh. Semangan bangun utah-utah. Yén semengan bangun majujuk aja biasa. Yén semengan bangun utah-utah sing mabuk di paling. Kita ngalangah metakon. Semengan bangun utah-utah. Itu sing maksud. Itu sing maksud kaki ngap. Kéngkén ki. Kéné maksud kaki caleg gagal. Coba sang kaki bener. Ci pada nang ngoren obat, pada kenambahin dingang, bungut ci kemit je. Nah, nah, nah. Ajan yén semengan mara bangun sikat gigi utah-utah. Bener. Yén sikat gigi sing utah-utah, sikat gigi kosok, kosok, kosok gitu sing utah-utah. Ini mah kelo aja sing manggo nih sing itu. Cepedil nas. Emang aja ki liu saja cicilan gua sudah kada apa. Iya nih. Ngomong aja jelema butuh. Sing mulu mara pas masih kata kada. Gitu ya. Oh, asam lambung. Seneng badannya tuh. Asam lambung gitu. Sangkali ingat. Terutama biasanya liwat di muka kamar mandi itu. Bener. Baru menclep, konen kamar mandi, baru murak muka liwat muka kamar mandi, buat kita kadang-kadang. Ngil malu kloset ci musiam. Sing, oh, benar. Nah, si misi kloset kamar mandi cangnya lantang saja. Bobok. 14 meter lantang nih. Kamar mandi apa lantang 14 meter? Lu udah nginum main dong nih, iya nih mengalir. Lu dong, Ci, Tuhan, dan ada Tuhan. Kamar mandi. Cing lah kamar mandi 2 kali 3 besombong. Cang 14 meter lantangnya. Oh, bener. Bukannya nak mau mula padi uyut, ngen ngelebang belele gunung. Sila kayak itu. Sing tadi gitu, nah, pemerintah sudah menertibkan, jadi harus WC. Harus nge-WC, jaga. Ini sing lapis, ini sing lapis pemerintah raga harus harmoni dengan lingkungan. Begitu. Kadang raga ngelah konsep Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan Tuhan, manusia dengan sesama, manusia dengan lingkungan. Bener. WC harus ngelah itu di Tuhan. Kuno sanci. Mun cang matakon, cang matakon ya. Ngil, ngil malu, ngil malu. Kéné, kéné, kéné. Pang sing ci gelem nah, kaki ngurin. Terus terang bang makelo aja ci ajak kaki. Kaki masih kéto cai gapul. Bener. Élingan niki semeton, apa adané asam lambung pembunuh, apa adané ketiga. Oh. Minum pembunuh pertama. Jantung. Pembunuh kedua. Ah, kanker. Pembunuh pertama tuh pikun. Bapak yang mati karena pikun. Kenapa? Pikun. Mangkian tuh. Ada dewa kéné ngomong jadi jantung kok itu jantung bunuh.